time no otwi Honda Civic na na epua saa time be ma okrom koyire sister isi kai mu na na epua straight ni fie enye hotel obi nim komo no sane omudi ya ekosi saa na osi omuduru dem no wose ma wo ho styles no enna na oba ne dai wose Ghana ha won wo ye obi opa emma na emma no wafa na styles we no ade esi last year besi ne ohun se woda kirem wose wo bayi afrukutu holy fridge woda ne chese wo bodan ho plasma no so ceiling fan styles enti wo ye oba na ye lazy obi na e kanfo de okohu ye no chese styles oba ne de man wose nya agro ena eni agya ne nyina akoda ye be ma akokwan so awie be ma ayemre ena onu mu nyina da mpem afamu ada na ose ennamu no no te say siriye bi koso ai obi a wada no to wabre wa dwini ho adoso ne ho a wabre esiriye na ekoso no afedi ennam wo so ote nani a ge ya sori a wo hwe nanim eye to eye a kire se ge ne na esere sa che wa asere no afedi wo hwasere na asasta na esere o se na nioma ya aginsemu waje ne ho anyi wo hwe ne time so abo 130 ahomache wo se kwan kro ruoli free mpane so edu ni gate ya no fa valandam ekokko gina quota so abonten ne wa hunu wo se wo pia asa ahomache no wa mafie otwan ma adeche mani mu mpo ye den tetei wo ko ya oba na ode ni free baabi kro ne baaye no oni dem ho eniama oba no ede ba beja ne ho no ne bag di esi ho na oba na mu no eni dem ho oni ese aje ofio se na de so abi na free ni so aba be hunu na me na akwa asa okwai yo na Abraham pa se wunim bra yi say 1 week daya wa so basa daya ne nyanya didi mu aso ne wa fa ne normal ena ne on de obo ne bra afedi enu ahunu se ne be man timi nya adwuma yi asama American busuafo ma adwene ankoso na nka wo se metwama Kelvin de to na mu hunu se be ma ho akire no enkrofo nsema eto omom de hye dem ya na anu odin o afedi ne be ma nya adwuma yi no ode na mu afedi okọ hospital so ezehwen ha no ena ene otisi asofo ne adunsifo na sefo eni ama ankoye wo se 6 months pepepe ne hu nya ne yie waje ne hu anyi kra na o se dabi ma mensa akọ hospital afedi okoya ya san akọ test ne HIV positive chese na ese niam aba be sue bra ne so no wo hunu ne ho ano eno kra ankoda nchen kra na bra ne da na otimi da enka asem ni nyina anya ya obeda obeso daye no na oba bia frupin gina daye ni mu kura nkra miense di na chi se wo beje chop money akohoma esika chese dakro anajo ba ko ho asem no eho nkro ne ba polythene bag ne potomento ne eho bag ya beso ne dem no enya agro sese wo yare HIV ne kura san be fra be ma na enya adwuma ne ho san ba be so da ya obayefu ado agina ho beji akohomasika wo se asam no edidi mua ma sese no de ya na ya ne se oye de asam no afe baako onyanya solution enti Mr. Champon wo kan ne saa no na media me ye se aha de eye dan a odifo pa because me wo kan se eye HIV ni be ma mu mirayo a kaminim ba bia metini a kire wo se ye dai kohokohwe na sese ye openfo aso nkora miensa di na chi a wo gina daye mu se wo beje akohomasika de minim se daye mu so ye dan akohomasika enti asem we na ya asem awia yi mese mpanyimfo nwenwene ho se ne odifo pa na na be so mu a ye de adan because asem abra ne kan na busuafo asefem be ma de na de be ma nko be ma gina ni kura 190 ananka ye den 190 no ye ni ma de kura okofa aye ade kura to okofa aye nso a esi na mu enu kuro ya be ma ya dane say hands down be ma esi ni tira say
enu kuro ya woda won na ye se dan ne sika akwakoto enkura aduane wono so won na Abraham panti no awia yi nsoso no mabomoden asa medi code ahodo ebre brotherhood code we no eye rubber ma shebra wonom ne ma yihia na we C7 ya itese no C7 e boso nyina ne se se bi ana brotherhood bi fere se omo ba akwakoto condom ni bi omra meto ne ha da bi omo meto ne ha se wuduru a pharmacy fo no wo ya wo se ma me C7 yo eye code ye daso nti we brotherhood code wa awia yi nti omu tie omo mfa se pharmacy fo ani o makasa my bet no my bet code daso okay nti se obekwa akoye metoko no wano aye se na asore panyi gina wachi a obepre wa beti de wani magu ase eti wudi wudu fama wudu C7 ti wunya twa 7 wa counter ne so pharmacist no we say director mami C7 tiawa ndi meme etie nyina meme etie o ya akokora na C7 enkonkofa niente se ya yenhunu dia abayi send down kenyina o ano den yeah no odi o na Abrampa eti mesre C7 no maure fie ye code wudu pharmacy shop a wo say doc anasa pharmacist anasa maame papa mami C7 se wo kokora mu zo ne Verona ko me ne Verona ko ye Verona wa bin o na unse Verona me ma onu nko akwa anhwa na ne bo akogya no odim be makora a woto akoma no ohun ti no C7 no ma wudi akire no me di akire no ti benchire yen so be register say me wi a woni abije omzo mpe me mfa mo om ti me ka mama lady ate na wi yi sa na om kan sa Monday wo ba omra se jata na sa nkura mienu yi wo mesan shi o se sei me pon a me mfa rubber ne mo om condom no om di nsu oguma na ade a bi se we nya balloon yahu we die ne de be ma oni oba be hia no hye rubber eye barrier o de bo ho ban because awon se omope Kevin ni ai say my lady ate enti na Abrampa ni nyina ne say ye mpese afi we betwam na next year obi afu abedo abetena ha say Vans day no Vans day no kohia ba ma bi eno so kan hu bi na me de C7 oba nso wutimi tokoma boy ya tiawa yo enti ma vero te de vero mi wi am de bibia be ma no ema nso so ede wa ha eno nso so ema de wom we no C9 abusuafo C9 mema de C7 ene ma na C9 ema ye C9 agro no form won se minister sregi ma ema de wom we obi ade wom na o C7 no C7 ya me de kire wo won se ema no de no ma ne nto omundanto ai ena no Ministry of Health for kra na omusu se ma condom no edegu ho Espanya atuagu ye discuss na ye ema ne nto enti wo de oya oba na wo nto a ene me pa ache C9 code no enti mesra nkogina akwaya me ta contraceptive be wie no ne ye kobo wasan asore den de na wo koye awo koje sa we no wo so ye nware wo enti C9 oba wo de wo bodu kusiesie ho a udu pharmacy ho a wo de opa atworo sha pepem sa C9 fa kire no na ewo ma ho do bitare so ba ko mienu o memene pe be ma no te se ayi kura mampa kura jata kura na enya hwe ni nyina be baboko na ha wonu se obo 7 obo wings se wo nche mu sa na se 9 ni na da keeper na nim sa enti onu di ni ti bebo ma she sa pepe enti sa position na position no e na me de aba no football na no din ago prama so ayi code na zo commentary kan no din ka obo se si Ronaldo dribble fa pepa na se ya de edemu ya she go sisi ai ti mesre abusuafo ye kan ya ni bresem bedru afese se a ye te yi na me gina ha me ye na onto aduane mankro onto pampers my lady ta aka se
mema ne nka so mo pemma enti hwe no wanko enti nko famre no enti aduro ni nie we ya aduro ye memene ma no wa untimi mfa dade ni bi nhye wa beti no na wa memene we na be ma nso so se mema nso so e wo family planning o sa ai ebibre mu ha mema na no mo ye ne sen wo kwa ye de se twese kan for the first time wonyare ye be twese kan e wo so ni akohwe saa wunche mu ho no eja pade no ye de se kan na akodwede ho akoka entiri ni mi afrim on se ye friend sen saa meters ye ebo ho yi electrician fo ne ba na connection ni ade omutimi twe wires ni bi frum na adum saa wire na ye kwatwe afrim wo ho eno no ma anwa na se ai ma wo ko ade ne ye adwuma konyenye moment disconnection kakra bi ye de se kan ne ye ya te na se na ye de rubber afa ya dum uja eni electricity nya ensam wo ho anti umpa so be wu pia ye sa de ni bi pepe ye bi na mo na mema le mu suro se kan ti ya wo nta nko C7 ya eno mu gina so madawroma munyina ho a no mo de fa wins ai mu nkonyenyenye ma no na omom zo magi no mo wa asem kan wa ha o ayo yedru ho no ma ye bebie line atu na Samra BJ ne Kelvin bench na register no enya na emi wanwan me si me dis na so be ma vero no vero de obeje Monday ji omu dwane posumo 2 so wanwan posumo 2 ni nyina wore ai ti abusuafo na chese no no nti enua be ma asemi da kora ni gie no awie ni bone asem na ehu pa Mr. Champion bra sa asemi na fe nkodi asem nana ya midase nanta mse busa se abaya na ya wo 7 no wo sa ko check hwe se odaso wo eho no ma wone ne nan fufuo nyina akɔhwe so omani o omo we echire bibi nana ya wo se ewiase wo se wo de wo be fa so a edu ba bi a ye be hwe eni sen emrantie timi bo chenku na ye tu anamon ewo ema so o se kasaden ade ne so kura agege dem ha o ti no ye nim ne enti agege dem ha na ye tu sa ewo ema so wo mutu sa wo ma so a obi abɔ ma ne gala basa sika kura wo ma ne bi wo fa no ba ko so won sam fa ne bi because ema efo tini ogumu so ogusu sa wi omoko omani mu a na wo be ka chen se wo nyim kura na da paya wo betwa no enya seketwa eno ho enna spiritually no ya bopo a ya ba be di ni nya no internet oba no hwe oya afidi a yesu oba no wonye nipa da biara da eye huhum asem na ye ka wa sei be ma no esisi ma che waguru ma ho ache wagu manim enim asem so ache ene wabu ma akwase anso ache enu nti ehun sunsuaso no wode ko asamado nana ya aduro bia ni won mo ya asabrante we say ebeje no Mr. Champion ai obi a mama na ni da so se bia nana ya wo de me da so na wo mra me say won kwa ni mo ya hyehye no oni gidie aduro bia anye no e che say ga no yes ade no wasili na ya me deni so ne wodamu ni da na wodamu no ga no ne wo ho tembia wo make no na ya ada ga no e beifo ana wonya beifo me so spirit because obi ya won serve wo reference bia ba ho ana say himfa won serve wo e wo ho no mo na wotimi ko fa tray e de be serve wo mo no timi ko fa tray de be serve wo mo no e kire say spiritually no and what no ade sa enema no ebaye so we dey nke be ka say yakoba bi no obi abeseve ye wonu de sa no hu no eso akoba bi no obi abeseve no but ye kan ebi kwa na sa group no nko na hu sa ga no na store friends bia ba wira no kwa na ohun ga no e spiritual because a drum pepper so wotimi hu ade bi ba ewiase ehu ewiase no the youth ne feel say ewiase da on mo sa to ma fan lateral enu hu sunsun so na gone too soon e de be exit what a shock
if you say adwene ye the youth no etim by this time e wo ma ho no so o say samaka kire mo e wo say ejapade we say eyabosom ye di bodua ba bie no oda na ya ebeye de oba we na de onye papa we die me so oba na spirit wonye enipa na nko ko bia ba honom na nko be hu say oba wa sori ahomachen sere wa so je say o wie ye no ho ye ne sere wa sili kwai say why enjoy all stars or the amount ni open nyina or the amount say so chi o ba bia na ehye na ha mu no na no obi kan say ofa o ba bi na eje pe sada no ye nyina obi erefi yanka wono mo asem ema ha mu me kan say my sister pa odi machi wo nurse ba bia na o ye adwuma me modi na wo aka obi ena wo mu mienu ena ne wo ho no mo say na yeso ye fie no ya tete ye to me stand wa to bo ase ekohye ho anwan abone mpa ye na oba no aba be ka che ago me pa cho ma me ho kwana be se me ye ho adwuma tembia sa na wo ye ba ku ni pese woman hu se bia friends wa bo ne ntem no otu me ka na wurudu na pe killer sa bibi na aka no pow no obu ahwe minister say then na one to bo aden oba ne wo wie ye na ya friends okoye no dey yin se nyina ho abeka na bati wo wu ani na ye tu nipa e na omo ko fie e na ofa mfikyire wote ahan opusai wo de bro omo sefa ko eno ano no tinana ya ne meka cho ne se e ma na mu no ene me hye onom ne mema wo mo bo enso mema nti hu jaye se wo bu oba kwase ahwe yie bibi nse na namu krampo a o kanchia ebenya na sesi meze champo we se kra de se nka me hu ne se ye pia kwaji ye ni ne bia wa na sanya oba ne kra mpo time no frɛ ne se mawie o no oye oba ro na ya e bia me na me hu ne sa de be ma no epe adufudi ade ena wa ye abu ma kwase a ena ada se na mu ye wo spirit papa ye o mo hwe ye bonne so hwe ntina obodua ye de kro no wo etwam what you say enti ye yi no ena onu ko onu nti na oba honom enti onu won sevu honom o na ya de odema ni nyina no de brenu sun ya de no odema ni nyina no ho ye ne de oda wonim spiritually no gan be so o che say wo fa no akwakwa wo ahinasa obaje chop money hwe nanu ya holy fridge ceiling fan and plasma no ba be chop money yo ebi nso ankrofo afa wo mo no ye yi akyere ebi asenso we di enka no odin o e wo ho pa wo de frɛ na wo bi enka e wo ho pa say ade mia tamala bonte so na ye fese nkoda obi a mennim no na me ya akoda me nkyere ba bi kro be say friends me nuan mu ni wonim ne akoba ni so ko fa oba ne be da e honom no na che say oba ne nan eye mo kan say ponko nan ponko nan e wo Ghana dua yi mu me kam kire wo wuti ase enti wi ase de ena wonom o ekwo enti medi no ene ma tu hia kwanhia o medi no ene ma ne nam o oni me mo hwe yi o ema dodo na o form ne fa so bi ani so o wan hwe yi wo nkon be ya short wan hwe yi wodwuma be sei wan hwe yi damokra wo bebobi enu ntin wo munya saade no wonyo baba ko na ate no ho a saa na ma no so no wo so nya wo so hye wo nkwanhia wuti ase entin valentine ya be na ya me kam kire wo me say after a kira no ne besie enya papa entin ebedru nya mbo kira na abrante enya afe pepe ne wonto no wo de ko wuo ka kire no me say ne wo ento no ba me say champion dia wo ke wunyini se o tie nso anka ayam hihye be mo wonwu efise wo bu ma kwase ache me say champion nya abotre ya be wo bu ma kwase ache enu ntina aba so wo de opabusa no sasna me kese me boa wo bu ma kwase ache ntina we na aba so onya ogie bia yanka no krenchi na me dem say wo kwohie obo de Natasha so anka dwane o because asem we say oba de Natasha ne de akwa enkenye hwe eyedi enye hwe okwohie wo ba bi ne so de ho anwan ya de enye hu subani de o de mere kro betimi aye obone oba we say de onya oba ya wo yo oba te say wo awutiwe wo yes spirit so free nsuom o free buom o free mframamu no obi anim ena me so ne tini dem wo make no o tama ya wo de bewu aketo de wo enu ntini ne me kan say
Won pesa asembe to wa de olemu. Wo girlfriend ba ko afa no. Na susun pass nya du fupe na wo pa. Wo ko bia ba atwan so no mo a wo hu obi wa gine number. Me pa wo fa na hudu ene wo dem. Are you stupid? Just say mema be brave. Just say adufu dia de na wo pe. Ena ono so we fe say. Me kura de me se champo ya na man na nsumo omo. Nipa a wonim no no wa hwere di na chi no. Oba we de na wo e we ankasa de na onye nti wo be hwe de do achi sanity na mema so no e ma no yesa na omo so omo elfu omo so na kura yade no ento omo hwe yie pa efiri kira kro no na ya se nipa anto omo bo ase a wo be gi wo mani so e ma no mema nyina me da se nana brampa na de age ani so wo share pinky ya kura nim sa asem nim be rem kura san kese san we dey say red e kenu ano no wo dey say white wo we dey ano odin say ayi na red and white mbo ai dey akobi wona say wo dey wo di an pa me ka do fon say o mo frefre me man gije o musikeni sound say me man de be banti well yeah dey yan head dan kan ho asa gije o munyin sikeni na dey amanasa nana ya me da sipi yan che ye tiefo na me chia branch be last week me chia ne ha also wo show se see oh okay Australia okay actually Billy ye dana se ena nsu biu was on the da bia wo hwe oginam wo hwe maybe bizan sa na wo se ye sabre no a ye program mo no da o hwe de ada anti wo ye all done na so wo hwe sa anti ta bia wo te ho a wo hwe sa branch actually Billy bonka enye dinketwa wo na well yentu asumfria nana ya hwe ewiase opade adufo da on unya asem adufo de opa asem adufo da unya asem adufo de abrantie yi Mr. Champon e ka asem bi e hwa no se ye digina osisi ma onye obi a otena oba ba ko ho ofa wonne onya no dawie a wawie ofa we one ne dawie a wawie he nana ya me se wo yes a nipa ni bia wo ye den wo be hia o meter wo ye den wo be hia bi nana ya esida bia hwe abrantie bi medical kase no false lie okay nana ya ratene per life o penije o pe maso so o ko bia ba se de abrantie ko bi no ko hia awraba bi omo so ba bi omo hiesie o madofo no omo no kra so kwa nana ya omo heda ntonsa papa bia o wato fanta ana otewo na abrantie so age ne crop to a wo twa na obuza awura ne so obetimi na betra na awura so wade na obetena na nchen obenom de nipa wo nom dokodokora fe de ogide mu oden mana banani so abeba na meka kikiri waje anum bia na abrantie de hwe so ana ogitum onso yisu ne ka be ma wa hunu so oba abro wa hunu so se wonim so anya adufo de ana ya hwe ewiase mesi de ugu no na utwa abrantie de abeba akofie de chem so asem na meken me kire area wo mo no mo that time mo be kai asem yi nana ya abrantie no na ewura fie okoya ne washroom ni hye inside no say ewura no me wash no so meba me dware ya na me pie nti dware de abrantie ewura de ehoko dware obo hye no boxer shorts na enya hwene be ma be ya adwuma enya hwene ni tue ni mu se ye no de ba na ni towuru gunu kom fita je wadi nkunim na tamfo so ebi anka be mrantie e pe ne bebre na abrantie e bai na nana ya onse oba opese wono da no ono atimi transa woro me ho na be to se de otempa no so abrantie wura ta no ba kwa na foforo sha abeba no woro ba kwa na foforo woro na bi hye no woro na bi hye no woro be 7 ebi da se abrantie bie puru ki so mirikam ki na ye ya so na mu dwane o tena danim obete hwe abonte tiatiam nipa mu omkwa na obi ani den abrantie de no fe me yare me ko check up me yale me ko check up ko sangrofo ye omo hyeda na nana ya hwe me say medical ka me se jambo waka ana me de to so ama wo say be me bia wo hia sa ne mane bebre bia no wo yisisifo ofo oba na
no an dana on na wie na dana ya wie contract no di agora umbe ba be hia me nka je se me kokrom ko hia awura ba bia na dwobre ade e chia nopa na ma sa hia no it means omu wo ho na omu ye adwuma no wa sa hia ne biom anopa na ko hia na dum zata me ko wo yin bi wo anadwobe 10 11 anopa 8 to 9 no gina keje ti abonten so a atare hye na nadwo na me hu no atare na sa hye na anopa no etina na ya hwe ye manipa bi atiase se sa fofi de ye be amagye tim so a enu amani bere hu ye hye kokoi ye be seremo se bi nya adwaman enti na fofi da ne wo ho edru ba bi amunhue nyansa kwose broni ode baaye no wo se yemfa ne se medofo ni enti me de ade we eche no enya chinchini a e wo se mame niu chinchini a mame ne wo na wo de me kwa jase ebre bi yenti kroma na ministers ro so boa wo se meboa enti na so pe condom minister sa okay o kemi akura wu nyini wu tro di so pe condom ya fa ma enen kwa ma mi ni ho a condom wo so no ba na ti to wo your office on mo da be ya se ka be ire no na wo ma che me se ne yire ne wo ba ya wo ne tie no na bu sho for sa emba ni ene ya ni kantro won ya kwada enka so ya kwada ene my lady we de wasumu o ba Kelvin na de wo pren Robert ho e ma so pren ne ho no wo no na de o mo kire nya agro Mila Jampo. Mila Jampo. Enti ayampa ayagro man so anka se Kelvin se nya nokure Mila Jampo. Wasa ontimi fa me di agro tie Mila Jampo ne yiri na wo so wo no no on watakrade eti takrade fo na bay o ne free waba Kelvin agu ya o kan se me na ma di atum Mila Jampo ni se wanyima kra no eti nam so mu ba ye no omni betunanim I see we ni perfume ana ne wujiro sa pe condom valentine o ba ya mo mu tie bench ni ye ene onya koda oya kra boni oya kra boni na Abraham Prophecy dabi mi fati sa ade akra ye mu wo fa ne mi gina nim wo wanti mi amoso ana ba na Mr. Champo ho ade betu na nim afo bebu nkotoje sa nya no kra wo ni akra ne nyimi no mde betu anim woni ne nyimi no mde betu anim na ya Kelvin she adwuma ya no mde betu anim Kelvin she adwuma se na no fide Kelvin oya koda hweye condom no je de adai wo je condom na ye dan wanyem wo ba wie wo je condom aye dan obi e wo university o ye professor kwa pie ko china beti ho asem pie ko Mr. Jambo Monday obeti ho asem Monday obeti ne pe abije de wonye sa da bi yo me jini di ya na wo ye abije sa ya na aye me ya yo odi hu ni pa abije na kasa Mr. Jambo ro Simon no asem ma wo e fi se wo friends wo worry bibi adeda na kwembo ko anura say na mu yese na in fact na ha me kakra because I be we na Abraham Prophecy ni enkwa ho nana ya de na me kan say sa de na wo ho nti abrante ne ni wu aben o ye den obewu ba asem amoka nana ya ti obewu da bi esa antinipa no nana ya sesi anipa ye kana se won chechire ne wure ko o de adenjafe am go bodo no manesa sesi anatopa na akofa ha de abre no nana ya che sesi a wote we wonya es ni kwati awu dayem na djuma nyina so ase dayem na djuma se dayem so enkurai mami kura mi ensansa e ba ufie dia de no mbegye o mo frem samantoa o mde ne ko onko hwe mu asamado next time ura bia ba obehie nana ya bia ba ho ne ye ka ho asem no asa o de ase bia bona o nana ya jandie mi bodua sei nana ya he tie upe wasum bia ura bia ben kopo obia ahonhom nyina bewinsa e ho na ukọ akopo oba obedi akofa ya de kofo wowuo sa ho no nana ya he sama ya no uhwe omo hwe uyi wani so anyi atu na no akata wani no atwam din
abrante ron se anyi won ne na nwofo na koye ai o man kwa nya no nyina akoja eye subamboni e woni tirim da bia wa na adwene se won de obefa o yi wa no agya wasim de akire kura akobi mpo na no masoma ne se abrante ni nti no bai target pa ne no nti o mun ni nti no bai na die de na nko no wawie no no mom se test o se afa de mawie no o twɛn ana so ama be fande nako ana de kwa so na ya he ahom no munim styles o ei o munim styles ahom ben sa ne nim styles enya bi no aboboi we no menim honhom wo yi frigi honhom a no okura ba ya akoja si o mo wo nsu ase no me si wo hwe na hwe ana yi wani enyi me si wo mu na ya me si wo hwe ye asem e beton no na ya wo mpe hwe dia to kati o ti vie pese ye ntunu fu dabi na ya wo bewu kati me kami bia se asem bro na ye sei oduyefo bia no obetima sa ne yade ei o mu heda ba ne ba o ye kwase abuo an wadi madiadi no se no obehia ne mita afi wo yi odwane akwan ene no send message bro se ye make me ma no message ne so wa na ya won kan news wa ene wa be kan news ha by force dia sie ne aye onfa ne saa ne kwati ewu a onfa ana we so aba onfa okoi ne ye a anko mebo amane comment enti mu ye ya de obeka kire na ne amane mfa mani se ni kom se malakas na next time o ha dia wapini ho na ne ya me da sipi ana mi kazabiem my lady machie o ye na na emu oya o emu oya yankwa ahoma na ya mi tu omo foketu abi won verse day wo mu hwe yi he we se mesi akwasi buroni bi edin adoye a wo ye na akoduru ba bi aduri eti de mi metima ka che nipa ne se so wo dofo bi na beto bibi dia che na tofa che no what de me kana se what de me kan na abraham obi si bisa mi nim dua ho hwe ehunu huna ne dam ana gira wa be so mantoa ehwere kwase ampani sane ebodua so mu antoa kavi so ma kavi dibri ke dwane na me ha kwa idi dabi ke on se yadwuma yeye obi ba so nya abotrema no ana de oye no afi ne nkomo no na o start enim se nyansasem afi wa fa 95 years ama wa niebu afi yakojo mampani akonya mro afi mu ze na adwene na wu na my ladies who nim to apply we any wa kwaje eti nana ya branti a otro message ba yi me ka jense sa akoba wo bom so tro ameti mi enche no yo mate anu ntia yankwa ahoma ne so tewe na yenkodi asem na time no kopa me ba cho branko moni mu enene de before vows day nyame adoma wo kina branti asemi edi 1 year solid ne wonto ne da nipa wono wonka bi nhemu akofo oba de na kofia najo ni oba yi kwaji nani a obi sire twetwetwetwetwetwe okwate nani ahwe a wo ba na ode ni fira bonten ba na esire o afa de ba bi ohuri fa ye kura so omrika mu no wono a wonkai kwan ofa so duru abonten ewi a kira wo ba na oba ya woni wo bag ne de edasi ho obeso da ye na oba ni gina ho kura nkwala so mbeje chop money be makro ya anya HIV be makro ya ne be mawu enti ade ba akono ehun nsem be ya miensa yenkwa ahoma ne so 2 hello good afternoon nana ya na ho sisen nyame adomira me pa cho nso nyame adome ka se sleep wo shin we de me ne nana Abraham paya agene nti ba say no imano mama na say by force bi enye by force so mo higher to man timone mo man nkasa ma ye pa na ba say enye by force chiamu nyina me chia Abraham papa yeah that's it hello good afternoon obi ani so abusuya for grow fine there mesi emojadru a obia age atomo enti wote wana ho twetwen wo pe mojadru papa anom na asiesie wa ma menkanfo grow fine emfa emma sane a wote grow fine yese ebemu wa grow fine oba obu ni nsa wo hie mu abebrese ni mu amane e bebre ma menya me LPM na me wi a yakokọ ne so wai
oba obu ne nsa wo hyiemu amanehunu ni mu abebrese bebre no onyum grow fine a esiesie no ma ne nyina etukọ obi wo ho infections tata no pa immune system no ne amaje agu enti wonum grow fine a ebema immunity no nso so atimi akosoro kama na aboa ama won nso so atimi atena wiase edide vitamins bi a wo hia bia me sha obo se ebi ewo grow fine mu edro papa say the digital herbal center na dia bedwa so me pa cha oje number ye na ntempe ne doctor ni nkomo 0244 596532 Kojak farmer mesi Kojak de enne pankwa na wonom de abedwa so nti me kanfo Kojak proko damawa na me kai wo se obekọ pharmacy akwa kan tipae no pepunu ho asem na ye de aduro bia bi saa be hya wonsem de me pa acha wo ka kire wonom se omoma Kojak fo proko ne no ne aduro ye papa san so na Kojak chako toothpaste ne so de wa wani tua ye de jabidie na ayo nti ma wo se na nkasa ye fitaa san so na Kojak regular fluoride toothpaste nso so boa na wo se no nso so atimi aye dendenden kama kire nam no nyina ba ye den na Kojak fon so o maafo wo sha wonsa ka bia be mu wanum pampan no nso so aye nika bomode anefa ahome na gye niama ibi 0531 069945 Deku Herbal Center ewo ne yetu yade nyina sesei deku etime pa cha o say ye diabetes say ye mpam mreyo me pa cha o esichire yade se ne me kan diabetes no mojabroso say ye gonorrhea na se enam nsa yade nyinyina be ma wonkwamo ahoden nyina kofom say ye sciatica o say bi na etete wa prostate me pa cha o deku Herbal Center ko honom ntentem na doctor onsane hwew na yade wo hoi eya me pacho ye ben adum kwanwoma ye ne petrol GY filling station ene di anwumhwe gi ahoma 0243205969 Levels Training Academy papa pacho tena say ngrofo da fre on wo de ma menfa bi na afi yenkwa asem no so nyesa metimen menfa say hello good afternoon. Hello, good afternoon. Director me pacho my entie we. Ibacha Bomboko. Nyame adomo pacho nso e. Nyame adom boko. Ne de rade ase. Ewi afi hu. Ehu minua. Se na mo mi di kla e fe me na na je me ka se fish nya. Yo therefore etie. Na se ukofia obe na okope na na ye. Kama mpe na ye. Ebi a usu ti na usu mi amwa. Na wanya dinanu mfe nte we na wanya ntie bi ebebo na se kofa afem se eblewa onu so be hu na na blom pade ne de wa kan se plan so da ebi nsa na nyi su ban na se ebi anan ka osu ni se de wa san no na de ya na sa ba bi na wonya no na wa bi ni ko na ehu kaka but na nko pon mo ano yo ye bom paye ye da ase. Hello good afternoon. Hello madam. Mira, me pacho mi entie we. You can just fit it in Bunjin. Okay. I want to know. You frame on your Friday. Okay. Now, mama, you said Jamaican say, Zinji, oh my, you better to mama, I 14 people. I had your madam or my money. I have a problem. If you are 14, not and you see one of my short, and then the funny will be a bad with the other. Nobody means that should be any so. Yo. But the na ye commanders are na de sembe bre aba. Omo ya will be my. Yo, yanso so ye da say. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Yeah, ready. Good afternoon. Me pacho mi entie we. Me pacho me you're very patient because it's easy. Yo about patience yanko. Me pacho mama na ya omo banga san kwati bo to mudodo o fa ma no nyi se ko se no no ba we de ye se nya mi se wo hu ni mobo yo on fanche no ami ye da say hello good afternoon hello good afternoon yente won kan Hello. Me pacho good afternoon. Okay, good afternoon. Boss me pacho my entie we. I pacha pombo. Nyame adom na nso e. Ade ase. You can see power. Enti abranti
Esi banya oda na dia ofo ba na na ba ko no waja no ofo ba na ba ko no waja no ya se di ubedua no elo na wucha yo enti dia na eso oshia no yes no oshia no oshia bi no yi die ni wa ya ebe wa de ko da ma celebrate on council. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Mira me pacho mi enti away. Me pacho me did the mobile. Okay. Ma ever I need you to bad deal and grandma for the crab in my house or my week. It's not getting a bar, the bad deal, and any hotel property and I'm Bocana. I've been to see heaven also what our grandma for the Yantan and count. Yes, maybe my. What's a C7 yan day? Or free so? One. Yan for last caller. Hello, good afternoon. Me pacho yente wonka. Hello, good afternoon. Open you net to say. Me pacho. Ye de radia say. Me pacho ye fro saying. Mantio. Ali Thomas. Me pacho wo free hin e bae. Pacho me free Breman na bae. Breman he ya. Pacho. Ewie obi bebusa bi. Fine gentleman. E de ba de pa na apam a wo de aduru he. Mo abe ne fa mo a wo. Yo, ewie de boko. Be na otwemi ansene na mehia abrante ba ko a ofi US e bae. Na no kura enkrata bi a kire se ohwehwe papa abusuafo. Ti menene di nkomo na odi ne document a kire me a o kire se ono no time aso se be kwa bruchiri. Nti me mo ano na onhwehwe ne papa abusuafo. De woman se ono ne papa no etu kwan kwa bruchiri ko bo bra wo ho. Na wansan amfo man ba mo achi. Ena o kaba bi wo ho. Tina chese no ye Ghana ni. O ye Ghana ni. Ni birth set ne pictures nyina e wo ha. Ne ba ne sen na wo no besi wo so. No kre. Se oba so be printer de o mi shop. Okay. Pictures na o de shop na be printer na. Me nkomodi mu ana o kire mi se na we nya adwuma no ahyehyɛ abeto so. Ya semu nti eboa no na ya hwese obehu ni nkrofo a. Wo hwe a wadi mfie sen. O be 35 years. Edin ben na oba wode ma ne ho. Ono ne de Willie Jamfi. Eno na na ewo obapa ne de Willie Jamfi. Da bi enka ono na se mo ansa. Ono de Eric Jamfi. Eric Jamfi no nkrata wode ba wadwuma mu na se edin na na ewo so. Ai. Enti na kyerɛ sɛ wantena Ghana ha koraa. Boy in the o ma Ghana hada. First time oba so be hwe wapa ne se o de ba Ghana. Enti na kyerɛ sɛ onim bibia fa opapa abusua ho. O da bi o papa website nko na kura na e na papa din. Na obusa ne sɛ ofa ahin firi akwantuom ne beduru ba bia wo ye adwuma no. So website no. Osi kotoka. E na ofa flight ana so ofa VIP. Ofa obe han hotel o Takrade. Okay. Etna o kakra be 1 week. And son obi drive no. Edini em say boy no ye infantini boy na ne kasa nche so infantini. No odini ba bremban to mko chini bremban fie ko hwe jase heni fie. Okay. But omo anya information bia. Nto mo no kire jase heni fie na kire ne say omra no be print pictures because na your phone so. Ba me so be printing kitu abi wo ho ba bi na. Na oboa ye ma no. Na me ye ma no. Na ode ne ha onyina. Na chija me say ono de ne time aso a wo konti. Me di akiri na me nhwe e ma. Fine. Ene kosi sen. Nti de tia ne say ye hwe Breman ho no de because website no say ye register no Breman 1980. Na ye register no. Ba chini ho nyina no. Ya nya bibia information bia e wo ho. Na ye say wo say biem Sompa de obi atie bi. Anti wo no contract ya wo kwaje firi abrante ne ho no na wo de aduru ha yemo a wo na nka hwehwe ne papa ma no. Eni afi e be abasobode de wo se epebi de ma ho. Se obi sun ye obi sun no obi hawo ye obi hawo. Na abrante o kwa abrochi o date ne nka. Isi amene din ko person ne din ko mokra na me ne beto so. Otitwi. Oka. Ontitwi. Oka brofo. Eni abrofo de eje maami araba France ni Nicolas Mona.
ye ma omutie no mu chireche mu che abrochi mem he fa no oh USA Virginia. Oh okay. Enti momi yen hwe papa na yen hwe munni ni mfonyini ni bibi Kelvin bomodin a na fa papa ne to so na yen hwe se ne yesitie yenua be ma dia mo na wo boa na nye tintintin bia ehunu kwan ye de ne befa so papa ni ni se ne we de tete photo I say pictures I want no oh o tu kwan around 1970 the ko UK e ko school ho o fi UK no ko USA e ko tena ho no mo nto ko wari broni ba broni e fa say o say o Asian wasem no Mr. Champion ni nyina obeto me wait room na me din ko ma hanti na o Asian but ono so nim Ghana hada nti papa ni wuye somewhere around 1998 na akwa no 8 years nti right now na akwa no be 35 years na me ka no ti le se nka onya papa na busuan poa nti nka yemfa pictures no enchira mansan na pictures ba ko pe ya na mo de bai Mr. Moon rotate na bia na ba ko bi wo ho na akwa kokae obi na oma boa ma yatimi ehunu okay ye we de enye ize o tete force na omo bo life o chese enye ize sa o ba kunu se hunu kai papa na ogina ho amon na esa ha de papa na ni afi I see Moon rotate ya na yen hwe na sa aboafo betimi adom yen ya na ye hunu se ne be ye no Mr. Champion na dey na oni fa hu biom na afa me nwie LPM so ebra papa ne ko ware ye nsusu ni oh fine na wo boy no boy ni yetuntum te say ono bre ya if say woman no so hwe na we India ni wo say India for no ebinim kala e chocolate ebi so tuntum enti na wa ma me ye broni e kala enti wo na wo ya say abrante kura enti no ne wono de wo hwe ne say ni papa no ya wo no breman at that time no na midwife as a hospital bi e wo won registration nyina date of birth nya 1946 ni nyina wo so a che say enti am say a chenti no ade na gu aha ne mo ye ni photo yi a ye de to so yi ebusuafo etiase a because we no ni papa ni mama de o mowu wo hwe ne eji ya say busuani obetimi identify picture na che say na ni afi we no enkotiase enkonya 80 years papa we enti ni mama no mowu da ada enti no che say ebusuani kra tiase a wendi how many years na me che say just say nipa na ni afi no be hunu picture ye hunu nipa kro nti e bompa ye say ye dia atusu e be kwa akira ma ye yesra adofo nom se mo ntretre ne ma ye na se otie ye ana because emu oya pa se nipa obenyina duru ba bi na papa ode wo ba bi ase ni ho na abusua a wo firi mu kura ye ka akire ukuro mu a woni mo na se ba ko se ni papa ni maame no one ne ntem ate on sa go fu one ntem ate nto no ni maame ni papa se we de am so kwa abrochire na na kuratwen tisi mu one na wo ye mi amate ase dada e dan akuratwen mi kunu be kwa abrochire na wakohia India ni broni eja me masi asem ntoto kokko de kuratwen be mpe nti maame de emfa na asem ento nchen ehie ni no kura ono no one ne bare ntem ate akola no ene ne maame no wo mu ni ho no musa na Abraham Pampa Church na se chairman patrol na nipo on tree dey say fe na mbeka slangs we dey man nka say bia na what take akara e dey asem kure ni ene fi adama ba adwuma beka brofo dey a ano odin Kelvin so hwe a ode me tena animu e na awie yi Kelvin so we dey ni kakra Kelvin yo hello good afternoon hello good afternoon sir. Good afternoon. How are you? I'm doing well. What about you? I'm doing well. It's morning over here, so doing great. I understand that. My name is Yaa Serwah. I work with Sompa. So this afternoon we receive information about your search with your dad. There is a man here who is assisting the search. So we've already listened to the man. So we want to listen to your piece if anybody can help us with a clue.
Sure. Yeah, I can definitely tell you on my side. So my name is Eric Dempsey. I was born here in the U.S. in Northern Virginia, and my father was Willie Dempsey, and he was from Kumasi originally, the area, in Brahmang. And he passed away when I was 8 years old in 1998. And yes, I never met any of his family. He married a Sri Lankan woman, my mother. She was from a different country in Asia, so 2 different families. So I never met my father's side. So after he passed away, we lost connection. And now, many years later, over 25 years later, I'm trying to connect back to my family roots to find them. Okay, that is good to know. Many people usually forget their roots. So we are trying to help find any member of the family with your dad so that we can get back to you. So we expect that you take heart and then have patience. We shall also help and do our best to retrieve your dad information for you. Thank you so much. I really appreciate that. You are most welcome. Any abusuafo de aye ne de na Abraham paje wuchirem de kosi ye no. Okay. Yo. Edru ho na Abraham pa. Okay. We brofu we ne nye krom ha de. Enye we ni bia. Na emmom no. Akonfo sha ya kwose na wi aba. Ya mama chirem. Atamfo wo fia na nzu ni nyina mu no. E wo se mi chirem. Abrantie me bon tofa no. O se ne papa efri Kumase. O mi se japo miawa no. Wo te brofo dodo. Se japo te brofo dodo. Akokwa mi chirem ma mi jem. Mi se japo chirem. Mi se japo de chirem. Na Abraham pa de chirem yanko. O se ne papa fri eye breman. Sa no ka chire no. Na ne maame eni ho. Ana ne papa so eni ho. Na o se ohunu ne papa abusuafo. Eti wo bai enso hu o mu. Enti se no o hwehwe ne papa abusuafo. Chi. Enye sa no kan. Sa no kan. Eti tinesa branti ene ne kasa ene daso we. One daso no. O ya branti pa. We de kwabena ni mu a. Nya agorokora. Eti nana ya duru ba bia ho. Unya kwanya na utu kwaya. Eho nya ukrom. Eho waya ade kura abrante no waya ade so no abase ebi samre nko ogbo ne bra ono nani abre one na busuanko a wo na ne papa nchiri en ka fa no nana ya duru ba bia wo mu no se de ya na ye ne ha ye no mo so ha wo mu sa bi o abrofo no kure ha wo mu I see ya no pese wo hunu se me papa fie ni sa ana ne maame so efie ni onso okoye mfie bebre no wadan abaso obehwe no edi e besere abusuafo etie ye titru breman empanifu ewo ho ana se ye kasa de kire omi ye firi ha se ya ho unimade ba ko ebe ne se ye ni abrantie be ko breman ne akọ breman hene ho okay breman hene ye me wo fa mene ne ye fine pa ne de akoto nanim se emfie bi ti sei efie bi a na pani bi din de William Jamfi nyesa sa pepe na ye misa se Jamfi fo no omufie na wo hen eduru ba bia ye wo fie bi wo no ma na ya sa din no asuso so bi e no kra ba me ehunu am ye hu enti ma on heda eni ya ye ne beko ne da koto krowura anim no no so abise abakwasem ne empanifo at that time se ne wo na se 80 years aye da ye wo nipa bi a na o munim sa papa na o munya nwi enti nko ba se sa 46 no o munyina wu o munyina nwu sa bebrebe wo ho eti eyesa brantie na kai ne nchi unim krobi wa asantemam ha se ya ho sa America for na ne fa brax ne do mo kono bebrebe nim se me free me papa no yeso ofiri kro wei me bokro na eye kumasi nkwantie ya obi abe na me mmone sa enti wo hene na obedi su yi ehun se sa nkrofo na bisa de ya ho oton sa mamu ba se kro na ne yese papa free so oba wo bisa krom ho fia na ye to sa din we no bonwa na wanya nipa no de na ma wo mu wo se modihie ni eya wa yes ade na ma wanya adihie ni bibra omunchi no omunchi eye kumase asem na meken kumase nkwanti ha etinya de afe ne bi ba besi
we esi abrante na hwehwe no wanya obi de esi no so say why de oso wanante be because baby o start free minim say bia obi na ahya dada nkrata bia wura ne ho akotwe na di dabi we die dabi ene kuro we mu wo ho na obi de krata abre wa na wagina ye o na wagina yi o be dada wa be wie na sika twitwiri di akodi ni botom sasa enti wo kan ya me hunu za mu nso we ni papa enti omo fa abrante no ntoso biem ene ne papa no omo fa ntoso no omo hunu se de yebesi ahwehwe omo afa yenya na picture wa animu kakra animu tana na meka enso no omo anya na ya hwe ene no wawe brofo na o Eza. Oh, sa wo ye teacher ni. Me mati America brofo a wati egu meso. Baby out ni tire na won de o. Me bo register. Hie. Mo maji mi o. Na ene wa brofo. On say some brofo mo kasa no ma ko mo sia sisi. Ah, on tell me. Me come say jamba say tete so. Obejire je mo no akasi so sakra. Ne mumpi ba sa de. Ne mumpi sa. Enti ye besre kumase breman. Pa. Breman. Empanifo at that time 1946 mo ana musuma sisu sa time no. Abrante aye kana semi oso hwehwe ne papa o hwehwe ne papa nti be mesra fato so kakra ma ye besre se wo a wunnim na emabunu nso so ye mu bi entwetwa picture ne mfan ye social media nsem enante a eden a ye behunu ese wuli no ani jamfi ne de eden a jamfi na nkasa no ebe kire fia breman nana ya se wonte breman se wonte breman ya ho breman a wontimi nko yusu sa website no sa website no so ye breman e ho na hospital no that time e wo 1946 and na de ani ho se ho kra na ye no foforo enti se ye sere adofo ne atiefo ahwefo nyina se wo a wunnim Jamfis family bi e wo breman bia no moma ye hu ana across Kumasi be bia no moma ye hu Abrante so papa o awo se ne papa se ne papa ni tiri ho apate se wono anka afa ne ye behu ne yie pa akura papa nyini chen den na akura tiri ho apa ja papa nene nana Valentine ama ya je no na ama ni tiri ho apa ye o Valentine papa em zo no so se onze ono Valentine se onti twi ni nti ye ka bibia akura onti ase nti ye nka nche no se man na wo kan no ti wadi maya ti on de otiri wa enu ana me ka say Valentine ade no e man ne say Calvin Fatu me so na men kasa so am de mani abre. E man ne say Valentine ade no mo de bre wo mo a. Wo mo mpe e na hamper no ma ye na meleki ni milo. De bia no de. No ade mtofe chocolate no mo mpe. O mo mpe drink mpe champagne. O mpe de. Wo ba bomode ase wukura asase nkrata. Na bomode atwa asase kura wotoma ano no. E photo e wasa asase no woto ye no one plot wa. Na ribbon. Eboso. Ebo pipa nso anasa no. Ebo asase no so a wetwa ne picture de be kire na kire se wadi ne Valentine. Sana nwraba fo nka. Sana manika. Tigana mema mu nsempa. Nana ya he. Ono papa nto asase ama no. Nana ya he, nana ya. Se ne manika o ma abranche di o hwe ne papa ma yem wo monte ne ma biase. Anye se e kan se tofi kro munya. Anye. Tofi kro munya. Me be che wade na akyerem de ope. Na me kra de ya na emahine omo mama na ye compose no. Aba. Odi atu status. Se Valentine we twam a ma be ma bi antex se no bi de woka why you adwuma go bi botom just say to da bi before man bi so ye due bo pa o na ya Valentine me pese mi bisa se wo se de mosi amaye ni we ya na ya enya de foforo anti okofa condom ne niam ba ye na message ampo me ba mi wi abeba ho ye mo monti niam bi ase se Valentine nya adwama mo ebre bi atwam yesu be kopai poolside titro enkran enya kura enkran nana ya pokakaka ya wimu namui ehon ye niema ye difra broche si ya de fa poizu na eba na wonim se epono so ade bia enya bia na kokora san ba abonten o sa oba nanam no wi bi wonim se ma ye we nji ekọ echiro beba na ni nyina san pia begu abonten bola ni nyina aba na mpanifuo kọ poyi ho se omu kwa kai condom ankrofo ehyapu nim ani mada condom omu yi nana ya nye condom ketwa Valentine e dia nti na wu a enya anwanwasem biemu so nana ya wati ase na ye di no nti ye besere se abusuafo ne muntie ni yie Valentine e ba se de mo ka 14 e ye nigida e ye wododa eno no nkyereze chinchinia
ko ba wo nam na my simple tie kro bi de ba bele obi nana ya ndie wo ye de ansa na wom se nana ya nkrofo a fresh o mo love on bebre na ya na me bi sha se on nipa no nim na dodo ase eno ne asem no TV su na nim no me say me inbox nom ne ade wo be kob de ya na abrampa de me ya ne say se suban ke enya ma mrante no sa wo be kwa na nkokorafo pa o mu tiri ho o mu tiri ho apa o mu gu me die emu a can I get your number no mabusa no the reason no I know asa kire mu akire o say I want to be friends no mabusa na say ye den na oba ne be ma ye friends what you say o say sorry you no ko wonim papa ana wo ye bone so ye bone nana ya unim se bre bi atwam o Mr. Jambo na minim se utiri wo fu gina na nim nyansa say di agense mu se ne no adwene no afu o mutiri wo kwa agense bebre na afu o mutiri wo kwa o se adwene wo o mutiri mu no e wo nei abrabo no mo bo no na abrapam se wonya ho akọ Facebook ni yen ko he na target san kokorafo ameka o masem wo be ko na oba ba na hem na oda ni page eno no wo he wo be ko na oba ebutu na ne to hwewiem eno wo he ono akokora no eti wo he sa abram nim se nko otu mremu ane ma ya afo so enso da obewuo na ebe kwa ne phone so na pono ahu enkwasi asem nko a enkwasi asem nko a enim gwase nko a eti nana ya me de meka se Valentine mo se china na me nko anke nsuo ne ntoma de enche to de ebe to pa ntoma de enche wa de also be fam na my lady can send me man de ombeko my lady can na kam de beto so yi was it agrada say vero mo say agrada di kri no kwa dia kataniti ni trim for eno kwa ne hia no kue kwada be ma dem no kwada be ma dem na uya sa na sebe akire no wafu be ya pe be me nsu be dwane agyawo no dwane agyawo na de na beba efie ya na de beba sa na be di C7 ni C9 na na ya den ya bebre beba ha ge se wo no C7 C9 unko pe bi mfa anya de abeye na wafuru bedro anwo abetena ma lady animu dia bebre di ayi asise o masum ana o mu tie o se minya de mo kakra na mitie na ya obesa mma babie mu ana me pesa me call LPMs ne so kakra okay abusuafo levels training academy se men kan kire o se enemre mu wiase se koba se wote wo na woni adwuma bia ya wasem wo ya titiri se wo ye oba ema ni mema nyina me pa cho ene efa makeup pa ni ahofe ho niama de omunsu usua pa kane tete na omo mount tete na me pa cho na 9500 tete 95 million no mati to say ehu e de aba 3500 na is 35 million no enti mesra wo entrantena ho wonum so mmeto omo bo asepa mo ahye da atua ne kakran se na be ya enkonkoto pressure bia emfa mrewo we no eye 1 year diploma course enti se wo konfichirem container mo bi kotwi wanim na wo beba na bra ba kwa ye se kwantre a na che se ba bia ofa no wankwa levels training academy no hobi ti bomoden na agi ahoma ya me de ba be ma wi se siada ne tutumirika ne ko eho no mepa cho wonum wonkran wo shi ye ne odogo no senior high school no enedi animhwe ewo nkran ji ahoma intenten whatsapp wo de ben yo ya ti ahoma keke ye beje wo so 0553 412 408 Kingdom Herbal Center tetiatimponi nie yan ye de garlic edro ni di kan ba ya no onam pa ne no pe garlic nura ye sa de ho atomene aba na ye yan Kingdom fo a me pa cha obi a na bitters ne de ebon wunya atomene no a eda o minimu boko no ase wanu munsuo kakra de apia no ne ba sa de a stress no ne hypertension ne akoma ho yade nyina ebe ye fro na ho atimi ato sanso na Kingdom Ginseng Power Capsules de mema nyina so mse echobo yei ebo mama bon adwumaden wo mpaso ama emma na timi ama wono mu apiafo na chese omo mema yo na timi adi mu pa tremendous capsules de mema nyina so mu twintwen ya ebo ama ahimfie ho ate wo de epu ane nkamo ni nyina adwane me pa cha obi etonro tunro nyina obowura ho abenya bigi ahoma yi 0597 298 855 cancelled mixture when tu adada ade bia aya ade ye woni padua ne ho no eno na cancelled no mixture nitimi etu ase nti wote menkan what arthritis yawa chese woni pa ho no de wo wudwonku wa poso ni nyina eyi afiri wa ma ho atimi ato me pa cha
cancer de me kai will say trust in Jehovah clinic ya wonum water kwa wonum na dru edu omo de edupa cancer mixture edi abedwa so na ba bia obeti afa bia obenya bia to me pa cha to nso agugudwa na mu ginya ase kwan ne so Davidas de konchen ho page ahomai 0244 871-862. Women of faith, yes, say the Lord is our victorious banner. Enya drusuo, we free 15 fu kwa na 13 fu ho. Nyame ya do e free kwasi ada. Ekona ye de mpai bone hihye so anopa nonum pepepepe ye yesa de akopem 21st February na free 21st ne de ekwa akoshiam wo cultural center wo bade ama me se fa ho 13 o na oba nyankopon atimi ahunu ntem aye wakoma so ade nyina ede ama na asundua ba 21st clinic se men kan chew say sciatica ba so body ne de ho wiase wonom na age asi wo muteburo so a enne ya udimirika ba say uchepenom ne ujonkunyum nyina etete wa wo mu betimi atuase de ama okura ye de no to nchen a me pa cha oba bia ye wo ye bia no fatwa 21st clinic yade bia doctor se a che wo no me say 21st clinic behwe na wonomo aboama unipadua no mu atumi agyew form kuma se ye wa hwa overseas me pa cha Sompa Yaa Serwah pe obo asenso ye wa council quarters enkran ye wodome market sunwane nkran satachi man bo modin ne duru hwai fa homa isesi 0249311311 RSYD no VG studio se men kan chew se ne dey ye ne namafo ye de cameras ne ye bibia enti me pa cha se ye sini na wutwa se ye skit say your podcast me pa cha ode na wo de camera dwumadie bia de camera ye no RSYD no video studios for some kan cha say tumri kabra na fa bedan mo no mo na wo niama ne akode ni nyina mo de yama wo professionally backdrop nyina wa de mo wo bie ye won crying malama base of first Kokroko street ti ahoma yi ntemo e na frɛ wo no 0574 715 778 Pepsodent cavity fighter toothpaste Pepsodent de wa wani tu ya se nye ne kura aboa manipa no bebre nka omo ya tose proyemu no eyi omo afiri mama omo sian ye fita enka boni nyina afiri nipa no bebre anumu Pepsodent de usika ne se ne esitie bia utimi nya bi ye wo sachet mu de kese pa dantemu ketwa ubenya bi na won so wo se no watimi apɔ ne yie pa ne yesra watimi asre Pepsodent sa se men kan cha wo se esen na ye atwie ne yetwi ne mienu me pa cha no pa wasori a wo pentema kodi udwuma no bomode an natwi na yesra watimi asere anwumre nso so emfa nkabone ne abekwan koda bomode an natwi na ma wanum no atimi ayehwam na wo senso ayefe midimafo heba hospital doctor no time no eda so say ya doctor say time no ode ato yade no so tu ase de amount watch na bre bia so obo a oboni mienu ohwe ha no ahwe ha enti me pa cha wo say diabetes stroke prostate yade ahodo ben ne wo wiase a doctor say wontimi moa midimafo heba hospital wonom na eboa poku ase mayira ye won kran sanso na kumase eboa kwa agogo di ahomen na ne doctor ni nkomo 0244 774 282 Sister Kiddy Glamour and Wardrobe me pa cha wo ba ne ho be ya akono na ne ho aye anika ma obi agege na gro obi age na hye akire no na ntade a hye ni nyina ne na fade nyina efri Sister Kiddy Glamour and Wardrobe for ensem sanso so na akwada no kran so wanyini a wo ko school ni ama ade ko school wono mu obi wu atade akoreshe ni fie de ode kwa asore da obenya girl foforo kran po no atade obehya akwa koshia girl Sister Kiddy for say yade a omu wo bie enya no nko mane mema ntade nyina shoe no papa wono mo ewo bia wono mo eboa ma nipa nyina ho aye fe me pa cha oye wo ahodwo Atenga Junction ye ne China Mall ne di animhwe ye ben Fidelity Bank sanso na hensan so ye ne China Mall ne sen di animhwe ye ben Doormaster ji ahoma isesi ye ne frɛ yen 0245 749 199 Tagore Herbal Mixture and Capsules wunyate Tagore no wahunu se eyesei pampe we no echinie bia enu ho me pa cho Tagore Herbal Mixture de wunya bia ebeboa titiri so ye be ma wo begina ho sei wrenchen light pole ye pia okra wo mpia na obetimi nso adi adwuma na bo adwuma se be ma ya wo kwhye mema jatia animguase emmeka me emesrew be ma bia benya wonhwehwe Tagore Herbal Mixture ni bi na wonno a
onom be pacha wo ye obatenka nso wo fom de ebeye bia degrader wa honam kora wonte a wo de sotago heba mesha ni bihwe si enunum a wansre a infections ni nyina wo tuase be pacha oba bi etonu nyina obenya tago heba mesha ibi ne capsules yato bomodi ane fa homa ifrefre wonom 0243 228 296 Roman Father Draw Father Martin Seba Meshanie Edra Ebwama immune system ne kofoma wa wonim se kofom pena ni peduane yare na Father Martin sidie Roman Father Draw dia bedwa so ne de me pa chew wa wonam ho awonsa no na ye otitriti me pa chew stroke a chew wonam ye wo ya wo kwa akoda wo anije mo be sore na abaifo abro wa me pa chew Father Martin si Draw no pomoden na je wo de Roman Father Draw bomodian na unsa encounter de je wo de tew na bibia ankon kan fama 0247 919 122 na brampa na wo kan bibi na me kan bi na no na me ni udi nkomo bi fa ye kwan so free round about basic mamponten okay ko abua pragiafo na ya hwe nyame anim ni okay minim say abana giatum say omutimi ye adwuma meboa say sanete de a ka na kwa pragiani ni di line so te say de ka no e di line ye overtaking no yenkase mo munye overtaking bet nana ya meti say de memma yi si twi pragia minim so ma adwini na eni fie o say de ye o nana ya wo de hwe TV ni so o ka no odi mfimfin a ebi di unchema che say o mafum kwan ni mo guide o nana ya Ubeje di se sojafo bi duru omu nsen kwase asemse no mu di a omu yi wo maba afi ne mema no chese oma mo twa wo sa krokodila ne so bibini di agi ohun aba enti se ye bisa se kuro yi empanifo gwom regional minister tie ye yesre no se pragia asema ye ke ya dia tum so meya adwuma mo o meya ye nka se nye betu omu ye adwuma no omu nya ne se de tie nana ya se de wo kosi ye obi dimni kase anu abehye wanim ana Ghana mrem no so yeso de ka ba obi ka to a na esa wonu wantwu ka yi etu onu no obehye wanim na aka ne kopem ne tope wona ade abomo ana omo de nam na se ye omo koba twi mumma police fo nyina gina kwam police fo ne ba ho omo nim so mbechi o majo omo skenti na ya ndi omo gina edi line so obedu atimatim junction bibini je wa hu se obi she uniform gina ho ansa a wo sen kura ba ansa no wadi mra so ne kokobo je nwire nti se ye de nana ya nti ye besre regional minister wo tie o show man enkoma ye di no enye se bia ye kan politics asem ye nyina ye yo e ho asem ne ye kan unse enam so ma nana ya obi sim se oba ha se ya be ye program krana nana ya na ye dindindin dia mani bakro pragiafo yi ni abotre ba ku sei anu chese overtake hunya this wonu se ka kese e bansa no wafanchen eno no male emwa ebi mu kura omudi hia ka kese no kura na nsen unim se macro sei ka kese bi twifa bi so chese bebrebe na ekoso eya sa na mame fo tetim ye papa ne ye nananom bi tetim omo debo omo kampa mrantie yimfi na ne esi ai nya na eno no ne sabi jimi kaka no su wom no na metim matries kana ukokumia na mani tua wowuo nsi ngo frofofro suon mani tua wowuo na mekowu enti regional minister on ye no beka ze kwabere east enye kwabere ne yewei kwabere assembly muso mu hwe na munya ho adwuma mampanti prosi for ho ehwa prosi for ha pragia itwa ne yetogumti the next 5 years now na pragia be fun kro ya ye ho wie nye yi nana ya mi wie na afi wato aso no omu ye pragia no kra ne yesi omu no se de omu si yisu nini enye highway na ne ye defa omu si mantemo eya amu di dwane ade na omu defa wo pepe enenso enne bi na madweso kwan so ade eno kwan nko a ne wo kasa ebi na madweso ebi na ye kan se de akosire mu na mihia bi pa so ho nana ya ye nkwase asem enti e besre prosi for any penifo e can be wom so any penifo can be wom pragia ni kum nipa too much pragia ni kum nipa na nipa so kum pragia na nipa so kum pragia enti e besre wom se enne ye kana ni breso regional minister finance form na muma ye nwuru ba bia wo so mu ye adwuma fa aba o mafum kwa mama tese wan hwe ye pe na pragia yi tese wo de kogboto akonya amane wo di bo bi sisi a wanya aban asem eti mu no o mon kasa na se de o mu si twi nkwase apragia abobo masum ni jimi no emfiri ho ebi ajimi dodo na abrampa hairdresser bi se awia yi
Sanya de bia wotie yen Mr. Champion transe sanya de bia wotie yen no okay ene ya nchia na one ye betwe manso a kopim da Yesu beba ye friend no Selina oyetre e wo Ashtown Baptist Ashanti Town ai Baptist Gate hwa oba Selina me pa cha eti amamate won kra no se wo se ene ya nchia wa gi ye tu free kro yi mu wo ba pa ye da se sabre bia onso wo jebre na ohwe ye nyame nhira wo pa manimu iso ene nso ya twimie yi oba Joyce o krofro mo no na atwimi makeup kama we nya makeup e be kata wa ho ofeso o we die ohwe wani ma ansa mehwini nie mafono nie mani ase enie Joyce we nya de o matete atata o mani we die manim na nso so ho se enie we nya ya tete ase ra ubia o so ho hia o krofro o krofro ye friend Joyce Krofrom a woni e ba bi edin. Wo de onya dru traffic ya. Ehono mo a. Ono na obi nkra eda ha sa number na mde man nipa. Wo sesa ni otwime no me makeup artist ne wan. Ti se wo sua adwuma wo. Ya. Ti ade e fe de fa ho ko wura mbi na ma obi ankokwa ntwoma bia wo wanim na ye hu a ye nkonko so mi. Birthdays ne so mo me yenye na ye nko. Mr. Champon bra. Calvin so mama na Mr. Champion bra obi an the birthdays na to so nana ya Brian sama na ye kan na adwene bi eba mi ti okay unsa ankane no ana ye wo no wutimi wo Ashtown wutimi ko wo Krofrom wutimi be wo Emurom wutimi ko wo ebi a menhia no ne ade enti no se ye wo papa no e wo breman ya betumi ba se jemfifo ye ya wo mu wo soami Bitima say when I be na maame no etie no ko bremai because na bremai no say asante no mo ade nti na edimu pa nti no ya yemfe yani emfa ho enhwe around so nhwe na no so ababa bi mi rafi no wode maame ya okay wo se wo mu hwe ye papa papa wo akoko space gawo junction nti no mechia ne pa ye do mase ene nyame ahira wo ye beda nyane na birthdays ni a invitation egu edi emu no ya anya ya pon agi ya da studio ha obeda ha enti media me na ha ti madawra na abra kwa musia nana ya obi frɛ obi afrɛ sɛ Jemfis ne bi wɔ breman sa okay na woni producer akasa okay sɛ ono de o keku sese enti wo ma ne nua bi o krom ha o de number send ye ana o de ye de ne be ma no sɛ on frɛ na ye nkonko hia o mu ye kono mu timi me ye hu sa pictures ne bi ewo o madaka mu a edi adanse se ye no kra na se wanya na busua na ye ku a wo be fa birthdays me chia me ofa otumfo dampra no hene be ma se nya me kese otumfo dampra no hene na na hema dampra no hema na na me se wanya ko o Holland sisi a won so hwe ye ana eye mama hene na koku asare djoben ene dampra no abusua nyina akokra me chia wo mu na mama mo fi nsia paso so ise nso ye na bo akonya ma me se ne eja se nka ebia na Abraham pa afi hima na ya wo betimi adi hima de akonya yiri mu betimi adi hima de o na adan ya de wo hwa me aba bi hima ya daje adwuma o na Abraham pa se nka wo de mbatawo a bi asase bi bedaje so eja na se wo asase ntina be di hima wo na da ya kwa ye kokwa wo pa ma duro omo amudi ahini achi ma duro nchi omo awi obi abeka ne efi achi akonya asem ye suma santeman ne ewura eni enokra de na nso obi a woni tirimpo ye sum ewura Calvin obetima be sum ewura fato so ma me na me de afi hima me kopa ye ho application ye me de me ni bi wo ho yo abusuafo ya papa ohene chia me e ma me ene ede na to so yi na ye ko na wotwe da no aye ko no won kwantesa ase ni ko bi okay na papa no o nso wo loss na wo kan wo fatim ne ho afa kofi juma me pa tran wo fa kofi juma ohene chia me ne ma me okay 97 wakobi papa na se de na se fita fita we de fita da e ko enso wo fa de animu me age ye ne afan ohwem kama ene ejai du ba bia se abrante mbebo amane a na no si ya wo se me mamu nyina mo nante hwana kekasa me mamu nyina nante sie hwana no me se me hwana e boss amane no mesre ya manka bibi no peso chere say asa unse ohene ne chia me ba ko
esore be ma yen akwa aba wo bisa yen so ye nante se na no ani o na akwa yi so be ma ono na so ono ne mo na mana oni ana ono so be start amane no se ono so o ma mo nante se ono so ma nante se ni esore ase abrofu nyum ni etie na ya ma bra de nante se na no be kan ai nti no we di ohene chi ame maami o nti abusua ye nyina ye nsore ye senia na wotwe da ye nyina kika ye hu bo mu no me pa cha 28 February ya esase nkwante esase ho me pa cha ye bede da ma me ne asie no da no a me pa cha Assemblies of God ho no enchen ho pe ne ye nyina so ye besa atena na yate ye ni nisuo de agya ma me kwan ye wie nso a ne kwasi ada na ye ade a ye fufuo dia ba betena pata se yanum sikasa na ese sanse hwa ye nko ba bia oba panyi we dia oba panyi che se wabobra nkasa we ye kwa enye ensam yenu ne adi kwa ko dabi we ne head nsu pisa ko bompa ye pama na odoma kuma ma ne ba bi papa na ya hu se ye ba fia wa usu pi na zeska nu ho chiro na ade afa hu fa ani bi su se su ni bi afa mi busam na se kapren na baby eni man koyi eni nipa na wawu ono so ne maame na awu yeyi ni firi mwenye ye eno onso twe ma afi wa sua ni hunu mu nsuo ba onye ne chama de anya de obesu sa dabi so su sa me akra me ano me se yakọ na wotwe da na chese efe keke sa on efe ahini ne enya agro oh nana ya efe asante asa uti afihima bi ma asante ye wade o ye wade ye wuranti ye kasa ye de ensesi ye bo Kelvin bomodi e nefa birthdays na de birthdays ni bebrebe de di mi so mirikem dwane yo we de mi ankasa me mama efe enne me da hwa me nya mama alert ya na mse ma da bi we kura de enye kasa bebre wo ba me waya tumu ama ododo oba afefe ya woda so ye friend no Vivian Nana Yaa Serwah me pacha owo America memu bronze broni krom we nye ha de ni bia na yenua be ene odi na woda na ya maami efe otena fia abrewa ohwese ne maye ko be ya o se da bi ma memfa we mfa Nana Yaa so na ni name o ma no awoda pa emfa mayenti oba ya Nana Yaa nyaminsha opa we firi wo maame mama efe international wo se ye ma awoda papa emfa emanu nyaminsha ona dia obeye bia no enkosoa na enye ye kama yento aso yeah say mo fe na me be pe o you see if no way yo when so yenua be ma Alhaji Yusuf ono so wo Germany ene de enua me na me po ene me po ma ye yo abroni krom kwa de o se na me ye ne no yenua be ma Alhaji Yusuf wo Germany abrochi memu a wono nso so odi na woda nne na wensu efridian iko yanko se de obeboni bia wo de esre modin na meka iko na kwa iko ye iko yo iko 1 me pa cho iko 1 efri iko 1 na wo Ashtown nua be ma na edi na woda na wo hira no so mperfikase mu ye nyina nso so ya so mu bia ye ma no awoda pa yo Candy champon enso so edi na woda na senia wasere hye ne uniform no ho mpa ya ene ye bo ama no efie ha o ye nurse ni ba kama so no minister IBJ ono a ene de awoda pay di hwiegu ye nwia ba iti IBJ na wishe no IBJ na wishe no inti Mrs Edia Dawroma birthday keke we boko Mrs we boko efia ha nyina so mpa ye nso ya so mu a ye ma ye nyina tane ye nyina ma na awoda pa oba pa Candy nyamenhira Kelvin me da say kureye kama na dini we no mebo ne sen Kelvin said we boni bia watching na vlogin oh why hwe bia de na menti bi dia ben o se edu abrofu din obi aye din ofia ene e me bo anyame o yo yenua ba Candy champon ena ema ye bai minim ohene akomia raid eno de eno na so bo ai we ne de ende ne ma me we de onfa ncheme na dawro ma minim ho hwe ohene akomia raid edi na woda ne na ono ankasa ne ma me ne dofo na de nyina Candy champon ena ema no awoda pay raid nyame nhira o ma onyini me panyimpa na de awoye bia otumfo
ento insupa mfa ngu so yento aso yo we nya dia fish mene no abusuafo mesramo we no wonya abone da yona enso di na woda ne mepa cha na hutedin e the lover boy na se manyina dofo ene on gina ho a wodi na wodai ye nyina so yasomu ebi honorable accuse me and accuse me honorable accuse me se hwebekwai wono ena ewehye ne bey ana ne twetwomutwoi awoda panti ye nyina so yasom bi fie ha ye nso ye wehye no nyame nhira no pa ni edi ho we ye Abdullahi Maria meboa yo yenua ba Abdullahi Maria so ene ye na woda ene free samre akosi Valentine de ene ejayo enhira manko a Maria nyame nhira opa we free wunua ba Rabia to a ye adwuma osompa wode ba ye nyina ye nso ye ta na chi ebo na chi do ama wa woda pa se nyame nhira opa no nkoso a ema wonya kese meye obrempon ye da ase se ya wie birthday akonfo birthday na ene mata se ya bre ya wie na ya abusuafo dwumadie no aha ene ede ni nyina eba ya wie ye da mu nyina mu ase se ene nso so mu ne ye ntena ye nyame adom adwoa da command lady so for mami prema ni obeje adwa na Sompa Nkomo no wato aso a ede asom midin de nana Yaa Serwah hwe ye Valentine's Day no nim code no C7C9 enkonkofa asem mfa mrafi nyame nhira bye bye. Hello, midin di grow fine.